Война бӧрын пӧшти быд керка пельӧсӧ вӧлі тувъялӧма жӧсьтысь вӧчӧм вит пома гӧрд звезда. И мукӧдас абу ӧти, а некымын. Сідзкӧ, тайӧ керкасьыс мунісны фронт вылӧ. И унаӧн бӧрсӧ эз локны. Коді уси, коді воши. Вот и колисны нывбабаяс верӧстӧг. Сёрнитӧ Сыктывкар. Сетам бӧръя юӧръяс. Райком ВКПб-лӧн витӧд пленум вылын докладӧн выступитіс Тотьмянин ёрт и тӧдмӧдіс районлӧн война бӧрся экономикаӧн. Война чорыда бӧрыньтіс да омӧльтіс районлысь сӧвмӧмсӧ. Зэв ёна чиніс скӧтлӧн юрлыдыс. Сідз, бырис 2290 вӧв. 1946-ӧд вося тулысын дзикӧдз омӧльтчӧм вӧвъяс усьлісны кок йывсьыс гӧрӧганӧс. Видз-му уджын вермысьяс. 1945-ӧд воын бур уджысь Коми АССР-лӧн Совнарком наградитіс район пасьталаысь ӧкмыс колхозницаӧс. На лыдын Игнатова Мария Ильинична, Выльгортса «Маяк» колхозысь уджалысь, коді тыртіс 261 трудодень. Турун пуктігӧн плансӧ тыртіс 130 прӧчент вылӧ. Помӧсдінысь Ногиева Александра Афанасьевна тыртіс 453 трудодень. Нянь чукӧртӧмын плансӧ тыртіс 180 прӧчент вылӧ, а турун пуктӧмын 150 прӧчент вылӧ. Культура йылысь. Уджысь орӧдчытӧг Кулӧмдін колхозса театр пуктіс куим пьеса: «Любовь Яровая», «Без вины виноватые» да «Святая ложь». Артистъяс кытшовтісны став районсӧ, быдлаын примитісны зэв пӧся. Мый нӧ тайӧ, бабаяс, эз лок? Сёрнитчылім жӧ, мый уджъяс эштӧдасны и паныдасям. Некодлы, буракӧ, мужиксӧ эз ков, аслым босьтӧдӧ. А мый нӧ, некод на абу? Тіян дор, буракӧ, некодлы мужикыс эз ков. Ныр вылӧ усьтӧдз тэрмаси, а. Пыр, пыр. Локтасны, гашкӧ. Гашкӧ, мися, меным оз весиг и вичмыны на. Код оз вичмы? Менӧ эн жӧ удзӧдӧй. Он лысьтӧй. Удзӧдам тэнӧ, уджалыштӧй. Ой, бабаньки, ой, бабаньки, прӧститӧй. Вот вай слойме, дзоляникӧс локтӧдалі да сразу и локта, кокньыд эськӧ эшшӧ локтас али оз? Вай пуксьы, пуксьы. Эшшӧ куимӧн на локтасны. Ӧдя, Лидя да Марья. Но. Ӧдя, ӧдялӧн ӧд верӧс на эм, война помасьӧмсяньыс муыс на эз коль да. Ӧдя, ӧдя шуис. Ме пӧ том на, вирӧй ворсӧ. А мужиксянь пӧ нёль во нин некутшӧм юӧр абу, кыдз шуласны, ни слуху, ни духу. Ой, бабоньки. Чолӧм, чолӧм, бабоньки, здорово. Чолӧм, чолӧм. Шойччӧй, шойччӧй. Пуксям. Пуксям, пуксям, шойччыштам. Шойччӧй, шойччӧй. Но, ӧдя ӧд эз и лок. Вай, бабаяс, заводитам ай. Аскӧд бара ковмас воччӧдчыны. Ой, ме тэкӧд заводитай. Кыдз тэ нюжӧдан тайӧ ухторад? Война пӧ помасяс да кокньыдджык лоӧ. Кыськӧ кор сиктад ӧти мужичӧй воис. Да, ӧти киӧ, ӧти мужичӧй. Но, бабаяс, ставным тай ловын. Вай заводитам. Талун ме чукӧртчи, медым решитны ӧти зэв сьӧлӧм мӧрзьӧдана вопрос. Война помасис, а миян сиктӧ сӧмын ӧти мужичӧй локтіс, Миколай Ошконын. Да, ӧти, да, ӧти. Сійӧ ӧд не сӧмын ӧти мужичӧй, сійӧ ӧд ещӧ и ӧтка-пӧтка на. Ӧтка. Вот и колӧ кутны кыдзкӧ миянлы сійӧ. Колӧ. Сійӧ ӧд ӧтнас, а ми ӧд сизимӧнӧсь. Сизимӧнӧсь. Но кыдзи, кыдзи поровну, мед ставнымлы вичмас. Кыдзи поровну, кыдзи ставнымлы, кыдз нӧ сійӧ артмас? Мый нӧ тэ думайтан, ӧтарӧ мисӧ кӧсъян сывъявны, горзьӧрлас? Эг тай кӧсъян. Вот, вот, тэ, додя, ещӧ и тэ чуасьныд. Тэнад ӧд верӧс на эм? Да, эм. А кӧні сійӧ? Кор нёль во нин нинӧм сы йылысь оз кывзы, нинӧм сы йылысь ог ивтав. А мужик кӧ сӧмын ог нин и помнит. бӧрдны, огӧ кутӧй пинясьны. А вай заводитамӧй медся помсяньыс, Лизасянь. Ӧдя, тэ кӧть и вунӧдны нин кутӧмыд мужик кӧрсӧ, а Лиза, гашкӧ, миян эз на и тӧдлы. Мый эз тӧдлы, мый ёна том, ме ещӧ ӧти гоз-мӧд воан, сӧмын и том мужик, том ёна лои. Ме тадз абу жӧ соглас. Мый нӧ абу соглас? Потому что старшим надо уступать. Старшим, шуан. А збыль вылас кӧ, ме тані медся опытнӧйыс. А тэныд, Домна, нёль душа семьяӧн татчӧ дзик нинӧм на вӧлі локнытӧ. Челядьыдкӧд бы олін, вот. А кутшӧм тэныд делӧ? А вот делӧ. Ме вайин жӧ дай, ме абу таысь мужа. А Миколайкӧд, гашкӧ, мыйкӧ миян яблылас на. Вай, дугдӧй, бабаяс, дугдӧй, пуксьӧй, пуксьӧй, Домна, эн пу. А вай со кыдз вӧчам. Мед некодлы ӧбиднӧ оз ло, вӧчам тадз. Ми ведь сизимӧнӧсь. Но, сизимӧнӧсь. А вежоннас кымын лун? Сизим. Вот и юкам лунъяссӧ. Код дорӧ кутшӧм лунӧ кутас волыны Миколаюшканым. Сӧгласен ӧсь абу? А вот тайӧ мӧд делӧ. Пывсьыштны да пывсьыштны. Ай-яй, да сюй, субӧта. Субӧта меным окота жӧ, колӧ жӧ. Ведь эськӧ Миколаюшка да аслас ёнкияснас, мушкуяснас зырыштіс да корӧсялыштӧ. Субӧта. А мен эськӧ окота жӧ, колюкӧс субӧтаӧ ас дорӧ босьтыштны да. А тэ бара эськӧ, коньдорышта, тӧдан, да эн. А мый сыкӧд колӧ вӧчны? Вай, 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 эн серав сэсся Лизасӧ. Ог серав. Да, бабаяс. Окота кӧ тіянлы пывсьыны, кор Миколайыд локтас, сэки пывсянтӧ да ломтанныд. А мед быть субӧтаӧ пывсьыны. А праздник лун кӧ веськалас, сэк кыдз? А праздник лун кӧ, но ковмас думыштлыны. А праздник лунад кутам ӧтлаын чукӧртчывны, купалыштам, сьылыштам да йӧктыштам, а сы вылӧ Миколаюшкаыдлы выходнӧй шойччӧг сетам. Выходнӧй. А выходнӧй тшӧтш шойччӧг ставсӧ колӧ. Да, дерт жӧ, правильнӧ Ӧдя шуӧ. А то мортыс дзикӧдз омӧльтчас. А ме соглас. Ой, а ме ог понимай, а кыдз сійӧ ставным ӧтлаынсӧ? Да кыдз, бабаяс, шуӧны, лун вылын пӧ ӧтик мужикыслӧн кык да куим баба эм. Да, да, весиг абу кык да куим, а 10 на пӧ эм, гарӧм, мый пӧ шусьӧ, збыль пӧ збыль. Да тэ бара шуан жӧ. Да, кывлі да. Вай, бабаяс, энӧ зыксьӧй, а вай гӧлӧсуйтам. Коді за, медым юклыны лунъяссӧ, а праздник лунӧ ӧтлаӧ чукӧртчывлыны и Миколаюшкалы выходнӧй сетны. Лэптӧй кынтӧ. А тэ ставныд лэптін? Но лэпта жӧ. А тэ на. Но кыдз нӧ эськӧ юклыны кутам, кутшӧм лунӧ код ордын? А вай пудъясям. Кодлы кутшӧм лун веськалас, сійӧ и ладнӧ лоӧ. Сідзи, сідзи. Ме час гижала лунъяссӧ. А, да, ме... И ті кутанныд кыскавны. Кодлы кутшӧм лун вичмас, сійӧ и ладнӧ. А меным мый коляс? Ну-ка, давай. Коді первой? Ме первой, ме первой. Менам четверг. Четверг. О, бӧрйысь да выль лун веськалӧ. А менам пятница. Ой, кутшӧм. А мен бара мый веськалас, а? Субӧта! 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 Май бӧрла шутаясыд. А менам воскресенье. О, но, зэв бур. Менам воторник шогмас. Но сідзкӧ, ставныдлы тай лӧсяліс. Меным середа коли. Но. Шогмас жӧ. Но вот, бабаяс, ӧти вопрос решитім. А ӧні колӧ вуджны мӧд юкӧнӧ. А ещӧ кутшӧмкӧ? А мый нӧ, ещӧ кутшӧмкӧ? Ох, эськӧ да. Ой, вообще. Ой, дугдӧй, бабаяс, лӧньлӧй, лӧньлӧй. Да, горзьӧдас. Мӧд вопросыс сыын, Мый колӧ тайӧ решение йывсьыд кыдзкӧ Миколайлы висьтавны. А мый нӧ тэ думайтан, сійӧ против лоӧ али мый да, тэ радлыны должен, радлыны. Да мед радыс да гачыс оз потав. Правильно, Анфиса, мортыслы колӧ висьтавны, висьтавны, висьтавны. Колӧ, колӧ висьтавны, да колӧ висьтавны сідзи, медым сьӧлӧмыс ставным да чаще сідз султа. Ой, да, да. Колӧ, колӧ. Сійӧ мед ӧтнас, ми сизимӧн. Да, колӧ, колӧ, дерт. Ой. Ой, кутшӧм окота. Миколай. Ой, ой, Миколай. А тайӧ, тайӧ. Видзӧдӧ на, кантараным виа. Час ме сэсся пыравла. Мый нӧ татӧн лоӧ? Да. Гашкӧ, мыйкӧ лоӧ тіян, да? Да нинӧм эз ло, ставыс бур, тэнӧ вед вӧлі сӧмын виччысям, ми вед татӧн зэв важнӧй вопрос вылӧ веськалам, тэ вӧлі сӧмын он тырмы. Ок, вӧлі тырмы, со тай ме. Да. А ме тіянлы чукӧртчӧмлы ставныд да кӧсъя ӧтик юӧр висьтавны. Да. Мый нӧ, кыдз нӧ? Кыдз нӧ, висьтавны, висьтавны. Бабоньки, талунсянь ме верӧс. Орччӧн грездысь вайи гӧтырас. И кора ставнытӧ аски волыны миянӧ. И отметитны тайӧ кӧлысь гажа лунъяссӧ. Лиза! А истерика тай талун лоӧ, истерика. Ой, вот и на, вот и на. Ой, господи, господи. А мужикыс сэтшӧм да вот колӧ да. А эх, я бабаыс понда чисто ставыс лоӧ. Кир вылӧ локтӧй. Кир вылӧ локтам. Кир вылӧ локтам. Кир вылӧ локтам. Тьфу! Вот и юкӧм. Ни тусь, ни пызь. Тьфу! А мый нӧ тайӧ вӧлі, мыйкӧ ме дзик нинӧм эг гӧгӧрво. Он гӧгӧрво, да мый нӧ сэн гӧгӧрвонысӧ? Ми ведь ставным дӧва бабаяс, ставнымлы колӧ мужиксянь отсӧг. Вир-яйныс бабаяслӧн виччысьӧ мужик киа, кӧнӧсь нӧ найӧ. Пеж война тай ставнысӧ ньылыштіс. Вот и кӧсйим ми юклыны лунъяссӧ, медым Миколай быдӧн дорӧ воліс, а тэ вот локтін да и торкин ставсӧ. А мый нӧ ме? Ме ведь абу жӧ мыжа, мый Миколайыс ме вылӧ радейтчис, мый сійӧ ме вылӧ гӧтрасьӧ. Сідз эськӧ да. Кодлыкӧ ведь колӧ жӧ шудыслы усьны. Тэныд кӧ и тэныд, мый сэсся вӧчан? А кӧсъян, ме вола тіян пыр вылӧ? Да кӧсъя нӧ. Ох, ёна гажӧдча став пыддиыс. Сьӧлӧмӧй корӧ нин гажсӧ, сьылӧмсӧ да йӧктӧмсӧ. Да и бабаясыд на воласны, абу ведь найӧ дзик сьӧлӧмтӧмӧсь. Просто ӧні шемӧсӧ усины, эз весиг кужны виччысьны татшӧмторсӧ. Вай ог кутӧй шогсьыны. Вай сьылыштам. А вай сьылыштам эм. Сьылім, йӧктім, гажӧдчим, сьылім, йӧктім, гажӧдчим, да веселитчим, радуйтчим. Со, видзӧд, бабаясыд локтӧны. Ура, гажӧдчӧмаӧсь. Кӧні свадьба, сэні гаж, кӧні свадьба, сэні гаж, да сэні шогсьыны шабаш. Сьылім, йӧктім, гажӧдчим, сьылім, Вӧрсянь помась кевлі нюрыд вужлысьӧр. Олім нэм джын пыр на томӧсь, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр. Дзуртысь пу дырын олӧ, дзуртысь пу дыр оз пӧр. Пӧрысь лунысь ог тай полӧй, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр. Воис уна кышна вӧчас, тыртлас лымнас керка йӧр. Лоам даслы пӧльӧн, пӧчӧн, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр, меда гӧтыр сьӧлӧм шӧр.